Ana kimang ahi. Hiche program ding chu ana um tah jeh a chu, tu Sunday ding hi program kana lah lou ahin, lamkai ho toh kana kijam anun, kahung ding thotho ahin, Saturday le khanglai ho program a kahung ding ahi jeh chun, ahithei le Sunday khat le kiman u pha ham, ajeh chu phat chesa jong, program ana fail, na fail ahin, ajeh Pathen phat pha eipeh kinei u hitin, kati le, ama hung kihou le, ati la chu nilhah kaikhom ding bou kana sei ahin, ahile lamkai hon hung ding ngal ngal le, vai kaikhom jong hung kigon eiti kit tah jeh u chun, hiche dia chu kahung ahin. Khanglai, choir hoitah, ahing jing nanei u hi kipa umin, tulai houbung khanglai ho jong hi, mun tamtah hi, alhasam ti ding ba, Sunday se le kei kadei dan tah chu Sunday se le, khanglai la pol sa ding hi um jing jeng le kadei ji ahi. Kei houbung a jong ho katil ji ahi, khatvei vei le la um ji lou ahi na. Kei la sa them lou, la ngai nom kahi. Ka aw hi la sahna aw hilou ahin kahi. Ka kai hi lhung jou mong mong lou, akai sao ho hi kai hi lhung jou lou kahi. Ka aw le thuseina aw dan in ahung umdoh in kakipah in. CB John pao kale lai a chu ka aw hi ahung tho mama jeng in, Brother Khama, na aw, hatna dinga natao kha am eitin. Katao kha hih be katin, ken kan taopi atin. Ama tao jong Pathen asah nei khat dem katin, ka aw hi thuseina aw din ahung umdoh in, kipa um mama in. Lamkai hon ahin phon diu jong phatah ahi nai vanga ken athu umdan kasei ve thotho angai jeh chun lekhabu khat kahin phong nom in. Hiche lekhabu hi kidang tah khat, sut ding kana got kha jong hilou. Athu chu kisei ngai vanga chu sut dinga chu kagot kha lou. NABARD kiti bank a Assistant General Manager a ana pang Kamkhogin Vaiphei kiti. Ahivang chu Vaiphei pao tho behseh lou Kangpokpi lang ho ahiuvin. Ama chun, O Khama, tulai houbung hi kavet le, huhhingna la kicheh mang lou, ahivanga la, mi koma la seidoh ngam talou. Ama khamtah a chu boi jing kei. Hiche ho chu koima koma la sei ngam talou. Ale kasuhchat tahtah, daham tahtah lou ding, kapengthah mong ham pengthah lou ti ama jong boi. Hitobang chu um ahi. Hiche ho chun akisim sim uva na, ahung kihet chen thei diu lekhabu khat sut phalou ham eitin. Chubana, ahin sei ve chu hile, ana pengthah ta jongle, lhagao a kipuihoina hoi umlouna, tamtah, adeh a khopi a um ho, ahiloule houbung neo neo, kithuhilna hoitah umlouna, houbung a jong khantouna hi um behseh louvin kamu in. Hiche ho jong chun akisim sim uva akhantouna diu, hiche jong chu hin sut tha in ati. Ale kahung kipan in ahile, saupi chu kagei ahitan, ahinla nikum a chu nana het diu ahin, Atui Thum project kiti khu. Hiche ho kahung boi pan uva, hiche khun kalungthim le katha le kaphat jouse ahin lah jeng le, hiche lekhabu hi kisunjom thei talou. Tia chu, December 18 a chu, hiche chapang ho program chu kahin chai u le. Tia chu kahung kipat kit ahi. Tia chu January lha kichai ding kon langa chu, hiche hi kahin tao ahi. Iti kapengthah a, iti kajui ding ham, ti ahi. Ahinla publisher pa koma hi, lekhabu khat itao ding thotho le, ka lekhabu khat khanglai hon avel avel a katao vanga chamkim theilou, ahinla katao kit talou, ajeh chu lekhabu dang dang kaboipi tah jeh in, hiche jong chu hin koi tha inge kati le, apha e tin, hiche chu hile, O Khangdong nam anam vel, Khangdong te lam hil kiti na. Thadou pao a jong vel li kana tao, ahivanga chu, tua jong min hol nalai, ajeh chu asim masa ho, chu le khangchon ache ta, khangthah hon, hiche lekhabu hi mu kit nom, hiche chu jaosah inge kati le apha e atia, chengse chu hung kigom ahi. January a chu katao le, copy 1000, February a kichai in. March a katao kit u le, April a kichai kit in, May a katao kit u le, June a kichai in. Hiche chu, July a kahin tao kit u ahin na. Hiche chu tua hiche akitat pa chu tu um nalai. Jani chu khanglai ho tampin ana kichoh tauvin. Ahinla akijoh mo le tua kahin choi ve themkhat toh. In mai la khut um in tin ajou le. akingansei, ana um tei diu kagingcha in, kotbul a khu ikichoh thei diuvin, copy khat hi 200 ahi e, 200 man ahin, phengmai hi 270 ahin. Chei khanglai ho hin, ana kisim sim uva decision akilah thei diu umin. Jani chule khanglai tamtah in covenant card ti jong ana ki sign tauvin. Chua seminar a pang phalou hon jong chua hi covenant card um ahin. Chua chu lekha nasim uva convince nahiu le hiche card hi sign ana kibol un. Hinkho theng mang ding, dan theng a ji nei ding tina hi covenant card hi na. Chua ken kasem hilou, True Love Waits Movement hon aman u, mancha ahin chua chu, ken kahin man kit ahin, chua chu sign nakibol ding, tengle sign nakibol uva ahile, nen call thei u ahin, ahilou message nen thot thei u, kana taopi ding katin. Chua a chu chulai hi ka contact number jong kakoi ahin, SIM card hi ajat ajat um vanga kei ka phone number masapen kahiti koi in, ahi chu ka lekhabu abang khat khat a hi ka phone number kakoi chea jong kakoi ahin. Khatvei ni mama chu Delhi gollhang khat in eihin phone in, pa, lekhabu chu kei jong kana sim in, kakipah lheh jengin lhagao a kaboina jouse jong akilham in, chubana card jong chu kana sign in. Nungah gollhang hina hinkho theng kaman ding, tengle phat tah dan theng a ji kanei ding, tia hi seminar a pang pha hilou, ahivang lekha asim a kona na sign ana kibol. Tunai cha mama chun Guwahati kona, gollhang khat jong te mama chun eihin call in, hepa kipana lom lom e, aguh tah a kaboina atam atam lhagao a, koi lang kadoh ngam talou, chule lekhabu konin kana vahsel tai, atin na, chuchu ahin. Tengle khangdong lam hile Delhi a kaginchat lou lam tah a ana man u chu, ken khanglai ho ani kasot chu, a Delhi a KWS kache a chun, nute thum hi kalhun a hung un. Oi pu, kipa thusei kahung u ahi. Na lekhabu chu phat chu um tah kana man u ahi. Chate Pathen thu hil ding ti la kihe ngal, ipi hil ding la kihe lou. Hiche na lekhabu hi chate hilna textbook tobang a kaman jeng u ahin. Ahoi lheh jeng kakipah uve tia kipa thu hung sei chan a. Kati ken kasut lai a hiche ho gam gam chu kagel kha hih beh e. Nana mangpha chom na lom lom uve kati na. Hitobang a jong chu nuten aman u ahin. Achate lekha kisim thei nailou. Chapang neocha cha che chu Pathen thu hil ngai na. Thu chu la hil ding kihe lou. Pathen thu la kahil diu chu mopohna kinei ngal. Chea chu hiche lekhabu hi chate hil dinga kana man u ahi ati na. Chea chu kei, hiche lekhabu kahin sei hi kiphalam lou tah kasei ji ahin. Ahi chu min aphatchompi teitei ding kakinep jeh a chu kiphalam lou kahi in. Lele tunia kahin puilona hi ahile, tuchung kakholjin nau minthang tah, Kangpokpi lang kakholjin nau chu. America kache sang jong minthang jo hin tuchung Kangpokpi kache u na. Chea kana boina uva, ana boikhom chu kahiuvin, ama toh Evangelist Lenthum toh kahiuvin keiho thum, chea chu Kangpokpi Independent Baptist Church a, nupa camp dinga eikou kahiuvin, chea chu hiche boina chu kagatoh u ahin, atoh kiti le la, atoh chu kihi mai nahi jongle, asohcha loi akihin na, asohcha loi kihin, lungdon chu um mama jeng in apa amun tah a chu i um le na. Ahivang Pathen in apet pet in eiumpi hi dingin kichatna vang chu mal khat jong kinei lou ahi na. Kiki chu kikicha lou. Ahivanga chu thilong thum jen ambulance a poh ding u hita. Atoupi ding le mi umlou. Mi khat seh seh che chu athite achapang jote ni golpa, agolpa u. Aman asei chu kaneo a pat, ana kivop toutou kahiuvin khat gol khat kahiuvin, atin. Ama bou chun atoupi nei phat a chu Lenthum toh kei kaga chop lut jeng uva na. Chu chu kaga tou ahin. Lele ahile chu sepai ho Casper a ahung touvin, aloipa khat toh. Hita chu, ana che kahiuvin, kholchena minthang kati mai in. Ajeh chu muntina kona phone hung jeng, America kona jong, na, UK a kona jong ta, adang dang Manipur sung chu sei sei ding jong ahipoi ta chu. Phone hi isei ngai ngai chu kisei jeng, che chu nikhat mong mong chu isei ngai ngai kisei jeng. Che chu nangho jong, nana tao teitei diu kagingcha in. Chea kathilto vang chu tua hi avel a pat kit ding hile, lakh 10 lo ding ahi, kanop lou ding ahi. Ajeh chu thilong thum, nana thi khat khat le thu khat hi ding, meichang akipoh chet u ahi na, Pu V. Sitlhou chu chang 11 ahi atahsa chunga um chu, chang 11 atahsa chunga um ahi, post mortem a amudoh chu na. Hitobang chu kitoukhom intin, lungdon vang chu um mama e, Imphal khosung kihona lai ding na, chu chu hin. Ahinla, Pathen koma kitao ahin, Pathen lungmonna kidang tah eipen, boi jong kiboi pon, boilou chakhat a hi kana cheu ahi e, chu chu kana boi lai uva, kana boi khompi, Lenthoma le chu tun Aizawl a aumin, tuni hin Lele ahungin, ala sah chu kangai, kathusei kon le asah teng le kei jong nasatah a isuhal jin, tia chu kana kou ahi e. Tuni thupi diu hi kasei kha behseh lou, tulai kangaitona hung um thah mama khat ahin. A Bible chang ding jong hi tamtah in namu jou lou diu ahin na. Ajeh chu hi Bible sunga achom achom, only one page lekhathot ahin. Chu chu Philemon henga lekhathot. I Bible chang kibah le phengmai 266 noi ahi. Hin simin e. Chang 4 a pat hin simin katin. Keiman kataona a namin kaphan, ka Pathen kathangvah jingin ahi. Ajeh chu Pakai Jesu le mitheng ho jouse nangailut le nangaichat chu kana jan ahi. Eiho a um thilpha lamdol jouse lama hetna hin nangma tahsan khompi Christa dinga thilbol a ahina dingin katao jinge. Ajeh chu nangma ngailut chu hapan kakipapin kalungmong e. Ajeh chu sopi nangma vangin mitheng ho alunglhai ui. Hijeh a chu angaidol tah a bol dinga nangma thupeh ding Christa a kangam jeng vangin, ngailutna jal a tehse keima Paul, Christa Jesu jal a sohchang hi kahung taotho joh ahi. Kacha kakihen chunga kahin Onesimus dinga kahung tao ahi. Ama hi khatvei chu nadinga phachom lou ahin. Tuvangin nangma ding jong, keima dinga jong phachom thei ahitai. Ama tah chu kalungtoh tah ahin, nangma henga kahin sol kit tai. Thilpha hilou, kipana thupha jal a kakihenna ahi, nangma thakhel a eijel le a apan theina dinga, keima hin, keima kin a dinga lhoden kagot ahin, ahivangin nangma lung hi, hina louvin ima kahi nom poi atin. Pathen in athu theng ibonchauva dingin phatthei eiboh peh tauhen. Adei jousen amen tiu te. Tuni thupi diu hi, soh phachom louva kona Christa dinga martyr ti kahin seinom ahi. Onesimus kitipa hi, tulai tahsan chate ni kitilna dinga kadei mama khat um jeh ahi, kahin seinom ahin. Ama hi mi soh ahi, Philemon kitipa soh ahi. Soh kiti hinkho hi, gahet jing thei khat um chu na. Tulai chu, ipi ti da, officer ho ha, mahajon ho ha, ina, sum lo a, naga tong cha um nau chu, chao soh hilou chu, na, chao soh hilou ahi, sum a kigoi a umpiu ti thu bou ahi. Teng le, a umnau insung mi aphat vang u le, in neite neh neh, neh kit nalai uve, chao chu soh hilou ahi na. Nidang a soh atiu hi, akicho ham. Ipi jeh a soh ana hi diu ham ti chu, ajat jat chu um inte, atamjo kicho tho ahi. Hiche soh kiti chun mun panmun mong mong ahilou. Dinmun mong mong anei pon na. Dinmun mong mong neilou ahi. Teng le, aneite hi alunglhai lou u le, atha jeng thei uve. Legal standing ti chu law in amaho protect abol phah lou. Soh dinmun anem dan dan chu chu hi. Teng le ana sei dan u chun, soh kiti hi, Nungah lai lai hi, lang gollhang lai lai hi jongle, kengchot se lou ahi ve. In neite le soh hetkhenna bai pen chu kengchot akiseu le akise lou ahi akiti hi. Na, in neite chate le chu chapang neocha le kengchot akise ahi. Hitobang chu anei in soh dinmun chu anem anem ahin property. Family member hilou, property. Bong hijat kanei, soh hijat kanei ti tobang hi chu na, property hi chu. Hichu Onesimus dinmun ahi. Ama hi avangpha in, Christian hoitah khat soh a ana um ahi. Chea chun, Pathen helou ho sohte sanga vang chu nomsa nom mama ding kaginchat. Eimi officer cheh cheh jong hi, Pathen he le helou, anoiya natoh ho hin, ahet u chu na. Example a, hin, in, mo sei leng. Tua Agartala posting, Henjang kiti keiho, houbung mi ahin keiho naote, Henjang khu DIG ahitai. Hoilai a um jongle, Assistant Commandant ana lut ahin, hoilai a um jongle, anoiya natong hon angai mama jing u na. Jiribam a CO hilai vanga chu, Deputy Commandant ahilai a chu, a driver pa chu Meitei ho chu. Meitei pa chun atao tho jing ahi. Oja, nang koma um hi nom kasa mama e, nang toh natoh khom hi nom kasan te, achun na posting na jouse kahung thei dingin neibolpeh thei dem, ati leu ahi ti chu na. Hoiya chu kei bol thei hinam. Che, eiho posting hi, eiho thu khatcha umlou ahin. Center a kon mi nei song song na kiche ahin, kabol thei ahipoi, kabol thei le bol mama ding kahi kati e ti chu na. Hichan gei chu angai chu, angai mama jing. Hichu chu hin, Onesimus jong avangphatna chu Philemon kiti Christian hoitah, mi jousen apachatna, hitopa, hichepa soh a um ahi chu. Ahivanga akhoh mama jing chu. Adinmun kihet lou helin. Lunglhaina jeh jong helouvin, adu am ti dan a, ana papse ti dan a, hita chu apu thil hi ana gu ahi. Apu thil hi ana gu a, ana jam mang hi chu, apu lungthim jong ana lhei inte, ahoiya um a la kihelou na, ahol jeh jong umlou. Ala kidang tah in hichepa pi, Onesimus hi, Paul, songkul a umpa thusei gangai khan gapengthah chu. Hia chu, soh hina pumpuma kacha kahin ati hona. Soh kahina, kahin kacha ati nai. Kasei khel. Akihena kaum laiya katina. Songkul a, na, songkul tang kahina pumpuma kahin kacha ati nai. Hichu Onesimus dinmun chu ahi. Ala hiche lekhathot ipi jeh a hung kithot ham iti ahile. Philemon koma in song chu. Tumasanga chu ama hi nang dinga jong phachom lou tah ahin, tun vang chu phachom lheh tante. Kei dinga phachom lheh ti chu. Onesimus hi amin toh kile bula hinkho mang ahi. Amin hi ipi tina ham itile, sapa chun profitable, eipao chu phachom tina chu, soh phachom na. Apu a dinga phachom ti ti dan chu a, amin chu, phachom man a, apu sulungkham, apu sulunghang, apu nei le gou, ana gopi a, ana vahmang pai chu. Ana Paul in hiche Onesimus hinkho kikhel hi amu chu. Hiche tulai a pengthah ho a dinga ingaito ding kadei chu. Kapengthah e iti a hi, ihinkho kikhel mong mong hinam na. Ihinkho kikhel mong mong hinam. Eihechen pen ten iti eihet u ham na. Eihechen pen ten iti eihet u ham. Philemon hin ahet chu. Hiche nasohpa hi. Hiche kei kakihenna mun, songkul katanna mun a hi, avan kathusei hung ngai a hung pengthah hi. Ahung pengthah hi, ahinkho kikhel mong mong ahi. Chea chun ken jong kana tonga kana man ahitan, aphatchom dan dan, ahinkho kikhel dan dan na, aphatchom lheh jengin, ahivangin, hitia kakoi den hi, dih kasa tapon, ajeh chu nang soh ahin, chea chu kanungsol ahi, na, kanungsol ahi. Hichea Paul in asei khat hoi kasa mama chu, nang koma bat ijat anei jongle, kei bat in ana sun in, ken kasah ding ahi ti chu na. Hiche tahsan chate idinmun u ahoi dan dan chu, i Pakai Jesun Pa koma asei toh kibang kasa chu. He Pa, keima eitahsan ahi tah jeh chun abat ken kasah ahitai, eiti chu na i Pakai na. Mi pengthah jouse chu ibat kisa hita chu, Pakai in ibat eisah ta chu. Hiche chu avetsah hoi kasa mama jingin, nakoma bat ijat, nasum a, nathil a, abat um jongle, asuhset ipi um jongle, kei bat in ana sun in. English a khun charge that to my account, ati nai. Kei account a ana koi in ti nai chu. Ken kabat dan in ana koi tan na. Ama bat in ana sutpeh dan nang, kei bat in ana sun tan. Hiche chu keiman kahung tengle kasah ding ahi, ati chu na. Hichan gei chu Paul in Onesimus atahsan ahi. Ahin, i Bible a hin ama thusim hi sao kihe lou ahi. Asol kit a kihe in, ahivang aban a kihe tapon. Aban hi, hiche houbung masa hon athusim ana sun u. Hiche a kona chu hung kisututu a tuni kahin sei got hi, kahin sei ding ahin. Ama hi Philemon in sot akoi pon e akoma. Ajeh chu Paul chunga jong ama hin thil tamtah hi kipana anei jeh a chu, hibanga nang dinga ngaicha ahile ken kahin hung sol tai na. Ken jong kangaicha nai hijongle nang nangaicha chet nei jeh a chu nang koma kahin hung sol e. Ana ti a, ta chu ana hung sol e ti hi i Bible a pang talou. Amaho khanga thusim a ana um ahitai. Chuchu ahin. Ahile, athusim chu tobang hi ahin. Paul toh ahung kitho sunga hi nasatah a lhagao in ana khangtou ahin. Ahivang Paul chu ahile, martyr a, angong kitan a, Nero, Emperor Nero leng hi laiya chu Paul hi martyr ana thi ahitai. Ana che jou chun, Onesimus hi Ephesa houbunga Timothy toh hung kitho e ti chu na. Timothy toh kitho, Timothy chu ana senior lheh tan. Paul nungjui masa in Timothy. Timothy khang chu ahung kichai phat na chu Timothy mun tah chu ama Ephesa houbung vetum a ama hung pang ahitai kiti chu. Ahinla, Rome lengte hi agilou ngen cha ahin Christian te sugenthei Nero masanga pat hung kipan ta. Aha sugenthei ding seh chu Nero chu ahin na, Paul ho, Peter ho thina jong chu Nero khang chu. Hiche chu ahung kichai in Emperor aban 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 ahung kilhah u le Emperor Trajan kiti pa AD 95 le 105 ham kikah a Emperor hiche pa khanga chu hiche Onesimus hi kithat ahi, martyr a. Na, hung kithat ahi. Hiti ahi, hiche khanga Church Father atiu. Solchah ho kichai chai a ho lamkai ho khu Church Father ti ve tau. Hiche Church Fathers lah a Ignatius kiti pa hin Onesimus thusim ana sun in ahi. Ahinla ama hi Trajan khanga chu Governor Tertullus kiti pa noiya hi ama hi ana kiman tan. Hitia chun Trajan thupi a chun Pathen thu sei talou dinga hatah a gisana abol u ahi na. Pathen thu nasei hi nangah ahile vang chu nasuhchat ding ahin, ahinla nasei teitei le vang chu, nangman aga chu nakineh ding tin chu. Ahivanga Onesimus hin kei athip thei kahi tapoi. Imacha phatchomna neilou soh a hinkho mang ding lai, kei mi suhchatna kahin mu in, hitobang dinmun a hi Pathen in kei eikoi ahi tah jeh chun, ama hitobang kahinkho eitha sempeh pa, tonsot hinkem lou eipeh pa hi ken kadalha thei ding ahipon, athu jong asei lou thei ding kahipoi na. Peter hon amaho khanga, kana khang uva kajah u le kamin uva kamu chu seilou thei kahipoi tia asei teitei banga khu ama asei teitei chu. Chuphat na chu aman uva, ni 18 asuhgenthei u ahi. Achaina la hi, akenggu ho jong avoh boh ahi. Moltum na, moltum kit tahtah khu, akhen u, avoh u ahi jeh khu, akenggu ho jong bong ahi. Ache thei jong hitalou ahi. Ahivangin, ken Jesu kalhangsanpi hi kangah theilou ding, ama hi ken kasei theilou ding ahi, ati na. Chuphat ni 18 ni chun akhen lih un. Chujouva chu angong atanpeh nalai uve. Doubul a aman athoh chu, athi nunga angong kitan nalai. Ana ama hi, Ka gel khat um chu. Athi di kona hi, akipana di tah khat um chu, chu chu ipi ham. Paul thi dan chu ahen chu aman. Paul jong angong kitan ahi. Hiche Christa koma eina puipa, athi bang bang a kei kathi ding chu, kakipah e ti tei te kati chu na. Ahivang angong atan chu aman ahe phat jong ahi tapon. Ahinla adei tah chu amu e kati ahi. Na le. Hiche chu hi, tunin hiche kahin seilona hi tulai, kache chen tulai ho kasei. I gamsung u hi, i hung ti diu kihe lou ahi. Tua i boina thu chu mai. I government u hi, aumchan hi, hoilou ahin. Christian te a dinga hi, India gam hi, hung hoimo cheh, hoimo cheh, hoimo cheh ding ahi tan na. Tuna hi bill kipass ho, ahoimo lam ngen chau hi tai. Ahoilou, lou ngen cha. Ahi tan. Tua hi achai langa hung um di chu ahile, i bol uva i hung thoh diu hile kilom ahi. Ahile ei Manipur chu ahile, Christian lhomcha cha umna gam a athoh ho toh bang vang khu, i hung thoh diu chu kaha ginchat pon. Ahivanga chu, ajeh baichom lou ding ahi. Tua eiho lah a kiti mai le, tulai ho lamkai, khangthah ho hi, tulai thu ho hi, hoitah a khol u hintin na, amin u chen seida hi katin, khat le ni kakoma sei chu, hepa, i dinmun u hoilou ahi. Na ginchat lou beh ding ahi, ahivanga chu. Na het kha ta, maithei na het lou, maithei na het lou jongle, nang na het pha kasang, kahin sei ahi ti. Chuti ipi ham. Tua i government u hin, amaho Hindu ho, hatah a dopsahna ding keu hilou, ho dang jouse sotnemna dinga, suhbeina dinga amanchah u hi RSS kiti u na, RSS ho chu. Hiche ho hi, eihon RSS iti teng le, kol honpi khat hung kijot lou diu ham iti mai thei chu. Ahivang tua khangthah hon eihil u chu pa, hepa. Na ginchat lou maithei, na ja kha maithei, eiho lah jenga jong RSS manchah thei ding ready sa tampi um e ti chu Manipur a tribal ho na. Meitei ho chu thu chu mai tai. Eiho tribal mong mong, eiho lah mama chu, Churachandpur district mai mai a jong. Hitobang chu RSS volunteer dinga, a ready sa, akicha jou sa ti dia, ahi mai na. Hitobang chu tampi um e ti chu. Kati, hiche chu hi ham kati chu. Hiche chu hi ham. Hi maithei na, hi maithei. Hi maithei lou ama, hoitah survey kabol e ti chu, hoitah survey kabol in, athubu tampi kihe lou ahitan. Ei lah jong RSS volunteer phabep mong mong mai tai ti chu na. Hiche chu le, o, houbung tina, Pathen a akiha man hoi, eiha hetna diu ve kati chu. Hia chu athoh ding jong kihi, hung hi sau sau ding ahi. Ahivanga, tuni a poimo pen chu, na kigot hinam, na, akigo jou na hinam. Ti chu na, akigo jou sa na hinam. Kei vang chu ka thanom e kati chu. Ajeh chu, eiho martyr a gathi phat na ding hi agam a gamla kana koi chu. Communist gam a la missionary na kiche talou. Na, ahilou Muslim gam a la missionary na kiche talou. Thina thei mun a, ana kiche talou. Athi teitei le kigo ho jong ahithei lou khat um chu Pathen in apeh lou le, martyr jong hi Pathen in eipeh lou le, kichang kit lou ding chu. Example khat sei leng. Tuni Reverend Thattinlen hinalai hi ilah a tam din kagingcha poi. 10, 20 kal hilou diu ahi. Reverend Thattinlen kiti chu, atil a chu Thattinlen ana hi jeng ahi na. Gollhang cha ahi laiya Bhutan gam a missionary dinga ana kipe ahi. Ama thiltup chu Bhutan gam a Jesu a dinga gathi ding ti chu ama hi. Ahivang ahung teiset chan a hi, imacha hitobang thoh ding chu la hin mu lou na. Chuche chu ama seidan uva Hmar pao a chu adih adih ahi. Ei pao chu ile le chom, ahung chom tai. Hmar pao a chu martyr a thi kana got le martyr a thi ding kahi tai ati. Chu ipi seina, martyr iti chu MARTYR, hi ana martyr. Ala aman tuna martyr thi ding kahi tai ti chu HMARTAR, martyr sepo thi ding kahi tai tina chu. Veta, athi nom mo jong Pakai in aphalpeh lou le thi kit lou chu. Na le. Hijeh chun i sopi pau, Lethang Gangte, Tripura a thi dinga asa lou, thi deu lou. Na, chuchu nana het khang chu na. Keiho bunga report ahin bol a, adah chem a asat nau, cross engset a asat nau chu, adah mi ahin vetsah chu. Thisan kai jen jun. Hiche asat lai uva khu, isopi EAC Mission Department Director pa lamkaina chun adel u chu Tripura, adel u, ajen a agapan u, chujouva chun Shillong lang ahin vel u, Shillong houbunga report ahin bol pau chu, Shillong a EAC houbunga. Ana chia chu, tua Pu Thatin in jong hi ana dam nalai hin, ana teh tai. Ama report ngai a gache chu. Ana kikhen a hi. Hiche ga toukhom ji khu le na, ga kitoukhom ji a khu, ama gajao kit chu. Ajouva pulpit chunga lim nan vetsah chu, nen vetsah kit temo ati chu. Tua sopipa Nethang kisatna chu na thisan kai neng nong e, mel a mel se hiche lim chu. Chuchu nei vetsah kit un ti, apeh u le, a-om a ta, tai. Akisip den a akap chu. Pakai, hiche hi Bhutan a kangah jing ahin, ibola kei neipeh louva, ibola kei chan din naphal lou ham tin akap in. O, kasopipa Lenthang, navangpha nalom lom e tia chuti kai atiu chu la. Kalungtong khat hoi chei na. Chuchun ipi asei nom ham tile, martyr jong hi Pathen in eipeh lou le kichang ding chu hilou ahi chu na. Ahi, chuchu hijeh chun kachan dinga um le vang chu kakipah e tin ready in kium ute kati chu. Na le. Ichan dinga Pathen ati le vang chu akigosa nom ute ti tulai houbung koma seiphat ahitai kati chu. Orissa gam a isopi tampin thu ahitai. Tua UP, Bihar, teng MP, Madhya Pradesh, Uttar Pradesh, Jharkhand, ahilou le Bihar a na, mun chom chom tua hi Kol Christian hon hatho a thu ahi. Tua ahung khoh cheh cheh nei u chu Pathen thilbol hi kidang tah um ahi chu tulai. India um dinga kilou lou, ahivang um, chuche ipi ham. Hyderabad a. Lekhabu kasut ji ahin. Calvary Temple. Naja khoi Calvary Temple. Hiche khu houbung hi chu. Houbung hi le denomination umlou. A pastor pa, pastor ati lou, brother hi, Brother Satish Kumar. Midang asut til chu Reverend chu ati nau ama, ama chu brother kiti mai na. Akipat til lou mi 50 tou kipan u chu. Ahivang Satish Kumar a pastor pa kom Pathen in ahetsah chu. Chelai mun a houbung natun ding, chai gam pumpi kanpe ding ahi tia khu ana hil dan chu. Mi 50 ho, che Hyderabad, Palmjet slum area hi chu. Cha houbung ahin pan u le, tua hi natahsan lou maithei. Lakh 4 val tau hi, houbung hi. Lakh 4 val tau. 2017 chun Hyderabad a program khat kachena chun ka ticket chu kaloinu toh tua lasa Roslyn Kimbuang kiti kho toh eikou hi a. Ahile Monday hi um nalai ding ahi ka ticket u chu Tuesday che ding eikou hi chu. Sunday program kichai ahivanga kalhun uva chu, hepa, Hyderabad hung ngal a chomcha khat beh navah neo kadei in. Hia chun nikhat mong mong, nache nom nom nache ding ahi nupa khat. Chuti akilah u, nanop nopna napui thei diu a, chuti kilah u ahin. Chuchun napui diu ahi. Monday na um diu ahi tin. E, phai e, phai e. Kave nom khat um e kati. Calvary Temple. Adang imacha kave nom hi e, ve nom kanei hi e. Ahivanga Calvary Temple vang chu kamu nom e kati a, eipui chu. Ahou in u, a main sanctuary tiu te, a Pathen houna tahtah, ahou in pen u chule, mi 18,000 dol ahi. Ana dang len e. Ahivang houbung member, che kache lou chu lakh 3 val le, tu lakh 4 alhing tai. Lakh 3 ana val tau chu. Chu iti khop, kikhop di. Akimvel adjacent building atiu jouse chu LED television lenpi pi akoina. Tile a hall jeng jong chu, che ahou in tahtah pen jong chu mun li a LED screen akoi chu. Achuti lou speaker kimu kham lou chu la. Na. ECA khopi mi tamna pen natiu chu mi 10,000 kalheh lou maithei chu. Sunday after Sunday, 18,000, 18, 18, houin khat na nga vei kai u chu. Pastor pan asei ngai ngai sermon akisei. Sunday khat na nga vei kai khom u. Che jong chu lakh khat lhinglou chu la nga vei kai jong le lakh khat lhinglou chu na. Akimvel building ho chu, cha chu kai loi. Tele a in chia min TV ana kivet kit u, live TV telecast abol chu ma. Che chu ana pan u ta chu. 18,000 kiti chu. Tua Lamka houin len pen a inei khu Chonga Memorial Chapel ti khu ahi na. ECT graduation a vel thum ana kimang ahi a. Dol ji lou chu ECT graduation lou chu na dol ji lou. Tama kitam ji ahi na. Chu dol ji lou ahi. Ala 3,500 ho bou chu tia tia touna arrange kibol chu. 18 touna chu mai mai lou ahi. Ken, eimi ho, khopi um ho, koma kasei ji chu. Amaho hin chuti paid holiday nei ji u hile na. In langa la che lou komu jongle, Hyderabad a che uvin. Che houin mai mai ve ding hun a che u jongle, che man um ahi na. Ui, sum ijat na sen jongle, che hun a ga ve le che man um ahi kati chu na. Kei ka ga che chu, ka kisih hi ve na hi. Ana ka datmo mama chu. Amun a guide ho chun, kipah tah in akimupi u tin, hoiya kipan nei vam eitin, Manipur katin, brother, ka kipah tauve, Manipur mi ahung masapen nahi ve, eiti chu la. Hyderabad a eimi na um u chu na, ana ama koma ka kile kit chu ka seipeh u ta chu ka mu mu koma. Ana che ta vang o, na che kha lou dan u hi. Keiho ka che u le Manipur mi ka mu masapen nahi ve eiti ve, 2017 na. Ka sei sei jal a, ana che lou jong chu um tei ding ka gingchai. Tulai chan jong Lamka langa. Tulai khang lai la, kiha man mama loi khat, Hyderabad a program khat akou un tin, che chu ni khat mong mong, Calvary Temple ka ga ka kimang u ati chu. Hichu tua Hindu ho lunghan cheh cheh ahi, Christian pung a chu tulai. Na, Punjab revival ho ve tau. Punjab revival ho. Kidang ahi. Eiho gam chu ihal louna, asot na, asot tai na, ihal louna, asot na, asot tai. Ama khu, nom asang chu. Ken ka sei chu, ka houbung ka sei chu. I mission field a mi nom asah u na, ka mission field u. Tua Siliguri dinga Nepali tahsan chate ho khu, kipa lou, kikhopna ka mu jiu chu na. Koima, atou thima lasa jong umlou, adin uva tai kihon uva lasa u chu. Che khu Punjab a tulai bol u chu. Nom asah dan u khu. Lhagao a tah khu kipa um u chu na. Che khu Hindu hon amu jing keu chu, ai va tam val u te alo je lou chu. Tele tutua Delhi jong alo je lou, Ankit Sajwan kiti pa na. A video na hon lou chun tampi um ve ta Ankit Sajwan thuseina. Mi 10,000, 10,000 a tai Delhi dung ana. Mi che khom a Pathen thu angai chu, nom asa Pathen avahchoi, Pathen athangvah u na. Che khu hi. Tulai kidang mama chu Muslim gam a halna lhung ahi. Muslim gam a. Iran jong chu gal a hi ichan a boi pha ding ham ti vang chu, ola hung kihen tin. Gal kipat masang jep chan a chu, Iran a hi Christian pung tul tul jeng a gam uva koima missionary lut phal lou. Chubana amaho tahsan cha um ten jong koima koma thu asei kiphal lou e. Akimat doh le songkul kum 10, 20 himai. Akei jong la sana sana lau. Chua chu tua hi Muslim gam a halna kidang lhung ahi. Chu chu India chu tuni hi nang la umna na vet teng le na lungdong mai thei. Tapi hi halna kihal doh jou talou na. Halna kihal doh jou talou te na koi mai thei chu. Ahivang gamla jou ven kati chu. Agamla jou ve jin na. Agamla jou ve jin. Tua America pocket, pocket mun khat khat a tua halna lhung khu la America jo. America da teng le, ipi ham. London khopi a. Tunai cha halna lhung ho kidang tho e. Hichu vannoi hi akichai di kon kon chai ta jai. Satan jong na ha to a to. Lhagao Theng jong na tong tho e na. Lhagao Theng jong tulai ta na tong e. Hichu tulai India gam jing a teng le tua Arunachal. BJP lungdong. Central lungdong e, Arunachal Christian akhan lou khu. Khan a, khan u na, apung a pung jing u. Teng le ahal dan u khu. Lhagao ta khu, kipah u khu na. Chu amau le, hoitah a sei gam chu ipi ham. Ka hou masa uva che hoi a um poi, na. Keihon hou dang dang kana hou nauve, ka hou masa che um poi. Hiche Jesu a bou mai ti khu, hangsan tah a sei ngam u chu. A government BJP hi jong le, hangsan tah a pan ngam u chu. Na, hou dang dang ipi ipi hou hita, khatcha hitobang kipana um poi. Jesu a bou ve tia, hangsan tah a pan ngam u chu. Hichu iti a chu tuni eiho u le, i boina tah khat u chu, i kidoupi diu um lou. I bol u Christian. Ahivang a kisuhal chom diu um talou. A boi, a boi tai. Na. I kidoupi diu um lou, a kisuhal chom diu um lou. Tai kingui ha jing. Reverend Chungthang in Kangpokpi te koma, Pathen, houin sung nang lut le Pathen thu na ngaisang un, in mai na lhun phat phat le gal thu na sei uve ti khu, hile kilom dan. Tua le gal thu jong hi kit talou, tulai houlim nau. He, kati, tulai i dinmun hi. Politics a la i dinmun hi lungkham um ahi na, ipi hoilai i jon ham kihe talou. Koi dong jong le chin, i future koiman helou ahi tua hi. Koiman i future helou chu. Ipi bol bol jong koiman helou pi a tua hi. I boipi um sun ding chu MLA election hi mai mai tai. Thupi lou dan a, thupi lou dan. Hichu hi. Chua kisei le, alunghang ding chu mi um thong nan tin chu ha sei dau tin na, i het sau e na. Chua ipi jeh a kan sei ham. Tunin, tahsan chate, hinkho iti i manchai diu ham ti hi, eima cheh kikhol angai jo tai kati chu. Philemon, akipan a kihelou. Anu le pa koi ham, hoilai gam a hung kipan ham kihelou, mi soh ahi bou in ahi. Ahivang a achaina chu martyr. Christa dinga martyr ahi na. Hichun i hinkho abul lam hi apoimo pen ahipon, achai dan apoimo pen ahi na. Hichu hinkho hi iti i chai diu ham. Na, hinkho hi iti i chai diu ham ti hi tuni ngaito leng ti hi dei uve hi. Taona nei kate. Lungset them vana ka Pau Pathen Pakai, tunin Onesimus kitipa Bible sung vang ahi Pakai, phengmai khat bou cha khat alu in, ama thusim hi. Ahinla, thil jouse akisei kim abang jengin Pakai. Nang amu masanga, soh phachom lou tah, apu sulunggim, apu sulunghang anei maithei. Ahinla achaina chun apu a ding kipa um. Tengle gospel a, hinna lampi a ana puilut pa Paul a dinga jong thi chan a apanpi a, ana pang ta ahi ti kamu uvin. Tengle achanga hung din ni phat a, hou lamkai hung pang a, achai chaina a, ni 18, Jesu seile dinga asoi uva, gu le chang kivoh voh le uva, asoi vang uva chu Pakai seile lou. Achaina a avoh lih uva, angong atan kit nalai u. Abul hoilou jongle, achaina ahoina lom lom in ti kamu in ahi. Hiche chu mihem khat a dinga Pakai, hiche sanga poimo jo chu umlou ahi. Hichun hinkho hi, iti kamanchai diu ham tin Pakai. Hiche thua kona kakihung kigel lhau uva, lhagao a kahung dindoh theina kitna diuvin Pakai. Nangin tuni, nathu kangai u hi, kabonchau dinga, kamanchah thei ding bang cheh uva nangin phattheiboh dingin, Pakai Jesu min in katao e. Amen. Kale ka dol ten, achaina ni tao e.